Hor kuthugo malkhung narwgwi manya wngwi WagonR malkhung National Highway ni simi philjak twi wngwi buphango thutai nok khungsani gate sakao kwchawi tongkha. Patimung kwraksal hor kuthugo Bisramganj thana bai khopjak Chechurimai Gram Panchayat ni chairman ni nok amchaio. Patimung nungnai rok saka kwraksal hor kuthugo malkhung narwgwi manya wngwi philjak twi wngwi nok bwskango sopaikha. Obo hai khorang khwnawi dophra kaphra khachigwi phailaikha. Gana gini lukurok yagulo koktwma rohorlaikha Bisramganj hor bwtharnai tangbidini brigadier rokno. Koktwma mankheno Bisramganj hor bwtharnai tangbidini brigadier patimung thaio phaiwi Maruti WagonR ni simi malkhung mothornai khobwi khorokthamno tikhlai Bisramganj sak hamnogo twlangkha. Sak dukhu mannairok wngkha Joyshil umor bisi 22, Ajoy Pal umor bisi 25 tei Sudipto Mojumdar. TR01G3783 number ni WagonR malkhung Udaipur ni simi Agartala bwkhak phai tongma jorao Chechurimai amchaio obo hai khe lahar patimung kwlainani nangkha hinwi sakha amchaini lukurok tei hor bwtharnai tangbidini brigadier rok. গাড়ি? আর কালকে রাত্রেবেলা, আনুমানিক গভীর রাত্রে, হ্যাঁ, মদমত্ত অবস্থায় তিনজন আসলো গাড়ির ভিতরে, একটা ওয়াগনার, কিন্তু রাত্রেবেলা খুব বিরাট একটা আওয়াজ হয়েছে। রাত্রেবেলা আমরা বাড়ি, আমরা বাড়ি, বাড়ির ভিতরে গিয়ে উল্টে পুল্টে পড়ে গিয়া পড়ছে। গাছের লগে। ঠিক আছে, গাছের লগে। মোটামুটি তার তিনজন হলো অজয় পাল, আর সুদীপ্ত দাস, আর আরেকজন আছে। ঠিক আছে? তো তারা গভীর রাতে, ঠিক আছে? দাঁড়াতে পারে না। দাঁড়াতেই পারতেছে না। আর এরা তো দিনের বেলা তো আর বিরাট বড় আকার ধারণ করে নিল। কে রে? এবং সবজি টবজি নিয়ে বস, রাস্তার মধ্যে। এবং বিরাট বড়, এবং একটা আরো ভয়ঙ্কর আকার ধারণ করে নিল, ঠিক আছে? তো এই অবস্থা কি? আর প্রত্যেকদিন ফেস্টিভ্যাল এলাকা যে যান দুর্ঘটনা বাড়তেছে দিনের দিন, ঠিক আছে? তো কল্পনা আপনি তো জানেনই, এই কয়েকদিন ধরে বাইক অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে গেছে সোহেলামিতে। এই মোটামুটি 20-25 জন মোটামুটি এটা আহত হয়েছে। কদিন আগে ওই যে রিলেশন হোটেলের সামনে একটা ছেলে বাইক এটা মানে এই জায়গাটার নাম কি? সিস্টেমে জাতীয় সড়ক না? জাতীয় সড়ক। আর বিশেষ করে সবজি দোকান যে আছে না, বিশেষ করে সবজি দোকান যে থাকে, মানুষের দাঁড়াইয়া, গাড়ি দাঁড়াইয়া, মেইন রোডে দাঁড়াইয়া তুলে না, এটা হলে আরো বেশি ক্ষতি হয়, বুঝলেন না? ওই মানুষের রাস্তায় ক্রস করতে গেলে এটা আরো দূর ইয়ে হয়। প্রশাসন, পুলিশ প্রশাসন দেয় না এই যে সবজি? আমরা তো কিছু উপায় তারা খুঁজতাম, তারা দায়িত্ব দিচ্ছে। স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা 2 জুলাই থেকে 3 August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Lembosara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best college I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public din rok swrwngo, bahai khe student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai khe chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham. Teacher rok belai no guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mungswk maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo. Hwnkhe Chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujogo je bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha, borokno chwngno tuna naio kaham lama o. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai. Chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashree College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tini no phaidi nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosra, Tripura. Kokduk number 9873673875.